Wyt ti di gorffen pacio? Do, bron iawn. Da iawn. Da ni'n mynd mewn hanner awr. Da ni'n hedfan am 11 o'r gloch heno. Mam! Ia? Lle mae fy nghesi? Ar y gwely wrth gwrs. Lle mae fy flip-flops i? Dan y gwely, mae'n siŵr. Lle mae fy mrwsh danedd i? Yn y stafell y molchi wrth gwrs. Lle mae fy nghamrau? Dan y gader yn y stafell fyw, dwi'n meddwl. Lle mae fy mhasbort i? Yn fy mag i wrth gwrs. O na, dwi ddim yn medru ffeindio fy ffôn i. Lle mae o? Dim problem, fyddi ti ddim angen ffôn. Pam lai? Dwi ti ddim yn medru chwarae gemau ar yr awyren. O, mi nes i anghofio deud. Deud be? Dydy'r we ddim yn gweithio ar yr ynys. Be? Dwi ddim eisiau mynd te.